بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen ay atmaten, a tisetmatin. Bonsoir tout le monde. Mselxir fell-awen. Ncallah daymen aql-aneɣ di ccher n lbaraka, ccher n Remḍan, ccher mubarak. Aslama xuya Ḥakim. Ass-agi, yeɛni, amek i qqaren dagi tura, aql-ik keččini i ifetḥen, kečč i inewwren live-agi. Ncallah ad ken-id-ittaf di lxir, di lehna, di lbaraka. Ncallah aql-aneɣ daymen di العشر الأواخر من هذا الشهر, taɛecrit taneggarut. Ncallah Rebbi ad itqebbel, ad iqbel ddeɛwat-nneɣ, ddeɛwat n lxir, bien sûr. Ncallah ad iqbel tiẓulla-nneɣ, ṣṣawm, ṣṣiyam-nneɣ, s zzyada n lajer, n ddaraǧa, n lḥasana. Ncallah ad yili imseḥ ddnub i nexdem ccher Ramaḍan-agi, axaṭer yusa-d deg yiwen n lḥadit: أن رمضان إلى رمضان الله يغفر الذنوب ويكفر السيئات. Rebbi imeḥḥu ddnub i yexdem amdan si Remḍan ar Remḍan. Ncallah ad yili مكفر للذنوب. Irkelli lmumnin, ṭabɛan. U ncallah d netta ad d-yawin lxir daɣen, ad d-yawin lbaraka, ad d-yawin lehna, ad d-yawin liman yeqwan, yeṣfan, ncallah. U ncallah Rebbi ad ɣ-d-yefk, amek i qqaren dagi tura, ad ɣ-d-yaf di Laylat Lqadr, anda ad nedɛu Rebbi sebḥanu akken ad ɣ-d-yestajeb. أن تدركنا ليلة القدر ونحن في الصلاة ونحن ندعوه ليستجيب لنا. بارك الله فيك أخويا حكيم. السلام عليكم. Irku dagi, yeɛni, d-ibdan, i d-ittalin. Ad ken-iɛuzz Rebbi, ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi. Ad wen-ibarek Rebbi, ncallah, di lweqt-nwen, di ṣṣeḥḥa-nwen, di tezmert-nwen, di lwaldin. Ncallah, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah. Ass-agi daymen aql-aneɣ ad nettkemmil, yeɛni ad nesqerdec kra n temsal tcerɛit, kra iseqsiyen, ad d-njaweb, ad d-nerr fell-asen. Widak i icudden ar ddin, ar ṣṣawm, s lxuṣuṣ, ar Remḍan, ar lfeṭra, ar, amek yeqqar, lfidya, amek, acḥal, anwa i tt-ifkan, i melmi. Aql-aɣ ad nettqerrib ar wussan, mu neqqar nekni, ineggura n ccher Ramaḍan. وعليكم السلام ورحمة الله, yakk wigad i ɣ-d-isellamen fell-aneɣ. U neẓra nekni kul ma nettqerrib ad d-yas tani lmunasaba n lɛid, Ɛid Ulfiṭr. Dagi qqaren-as lɛid, ɛid tamecṭuḥt. Lɛid anda amdan ad ifreḥ, yuẓam, yekfa ccher, yuẓam-it. Yezmer ad yili yessexṣer cwiya, والكمال لله، كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. U nekni d lɛibad i nella, والإنسان ضعيف. Lɛebd daymen neqqar-d belli ur ikemmel ara, mačči d lmalaykat i yella. Lɛebd d lɛebd, ad iqqim d lɛebd. Yesɛa lhawa, yesɛa lɣaraiz, yesɛa nnefs, توسوس له. Wa, il est toujours tenté, merra merra, i wakken ad ixdem, yeɛni, seyyi'a. Ɣef annect-agi i d-yusa ddin, i wakken ad iqeɛɛed amdan, i wakken ad s-yefk liman, i wakken ad s-isemmeḥ Rebbi ddnub-ines. Ay atmaten, ad nebdu ad npartaji cwiya le live. Partajit cwiya live-agi. Zuzret cwiya n lxir. Qqaren-ak ma yella azul fell-ak a Ṭaka. K-iɛuzz Rebbi. Ncallah ad nili à la hauteur. Mamri, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa fṭur-inek, ula d kemmini, ṣaḥa lefṭar-inem a Susu, wigad irkelli, Racid. Lfidya, acḥal nenna-d lfidya? Lqedr-ines nenna-d ḥawali 12000, 14 arma d 15000. Yelha yiwen, axaṭer-nni tura kulci yeɣlay, yelha. D tagi akkagi d yiwen n wučči, c'est un repas. Nenna-d nqedder-it-id di le repas à 6 euros jusqu'à 7. Ama dagi, nniɣ-d akkagi, 12000, arma d 15000, arma d 20000 win yesɛan mliḥ, yezmer ad, yeɛni, ad yessufeɣ, yeɛni, plus que 12000. Mačči ḥaǧa aṭas. Chaque jour, bien sûr, un repas pour chaque jour. Ɣef annect-agi, yeɛni, aytmaten, yessetmaten, nusa-d ar dagi wakken ad d-nǧaweb ɣef yiseqsiyen-agi, u ad nidir ukud-wen di lbaraka, di lxir. Aslama Sonia si Fransa, irk wigad i d-ikecmen, wigad i yettabaɛen, wigad yeṭṭafaren. Ɛawnem-aneɣ cwiya s lpartaj, faites le partage maximum i yezmer yiwen. Slama, bonsoir, a Meẓyan. Samira, salam ɛlikum, salam. Ḥefrad, ṣaḥit a ccix, kem ṣṣeḥ Rebbi. Ṣaḥa Remḍan-nwen irkelli, ula d kunwi, kunti irkelli, i ɣ-iṭṭafaren live chaque jour. Sima, السلام عليكم شيخنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Daymen ad nettɛici, ad nettidir akked-wen di lbaraka n uggur-agi n Remḍan, taxatemt n Remḍan. Remḍan d ccher, Rebbi sebḥanu yedker-it-id deg wawal-is, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Anda nniḍen, yeɛni, yeqqar-d belli كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yeɛni, ccher-agi idudder-it-id Rebbi deg wawal-is, ifka-yas azal, idudder-d ṣṣawm-agi, ṣṣiyam. Ṣṣiyam-agi yella, idker-it-id Rebbi, win ay yuẓamen ama d Remḍan, win ay yuẓamen takeffart, win ay yuẓamen, amek i qqaren akkagi tura, 3 eyyam n lḥif. Ṣṣawm yella, yella di layat aṭas. Rebbi sebḥanu iḥemmel ad naẓer ɣur-s, iḥemmel ad neɛbed, ad t-neɛbed, ad nesǧed, ad nerkeɛ i Rebbi sebḥanu. D netta, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ربنا وإلهنا, wa d netta, yeɛni, i d kulci. D netta, yeɛni, i d-ixelqen, فهو خالقنا، فهو رازقنا, d netta i d-itterẓaqen, d netta i d-tekksen, umi neqqar nekni le stress-agi, l'angoisse, d netta d awal-is. Rebbi sebḥanu yeqqar-d: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Widak yumnen, sɛan la tranquillité, sɛan liṭmi'nan s wawal-iw. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Rebbi ad d-iqqar wagi d ddwa. Lqur'an-agi d ddwa, d ccifa. Win ad t-iɣren ad yaf, yeɛni, iman-is. Win ad t-iɣren ad tuɣal nnefs-ines ad tertaḥ, ad yaf lehna, ad yaf lehna akked iman-is, ad yaf lehna deg uxxam-is, ad yaf lehna di lxedma-ines. فهو الدواء، فهو الشفاء، فهو كل شيء. Lqur'an Lkarim, zik ṣṣuḥaba, ma yella, yeɛni, nnuɣnen, ma ḥeznen, ad ɣren awal n Rebbi sebḥanu. Ma yella yiwen yesɛa kridi, ad iɣer awal n Rebbi sebḥanu. Ma yella medden ḍelmen-t, ad iɣer awal n Rebbi sebḥanu. Lqur'an Lkarim, فهو كتاب الهداية، فهو d abrid, d tafat, d nnur. Rebbi sebḥanu iṣubb-it-id axaṭer iḥemmel lɛibad-is. Iṣubb-it-id i wakken nekni, wagi d zzad, d zzad, yeɛni d aɛwin, awal n Rebbi sebḥanu. Ma teɣriḍ tesɛiḍ lajer. فإذا حكمت به فقد أعدلت أو عدلت، أو أعدلت يا الأصح. Ma yella tḥekmeḍ s-yes, tɛedleḍ. Ini-k فهو خبر الأولين، وخبر yeɛni الأقوام ad d-yasen. فهو النبأ العظيم، القرآن الكريم، فهو الذكر العظيم. Awal n Rebbi sebḥanu yesɛa ṣṣifat, يسمى بالقرآن ويسمى بالذكر، isemma-yas Rebbi d adekkar, awal udekkar, awal n Rebbi d awal udekkar. Lqur'an Lkarim d lmuɛǧizat ur ikeffun ara, فهو لا يمل منه العلماء ولا تنتهي منه معجزاته. Qur'an, awal n Ṛebbi sebḥanu. Ma yella amdan tekkseḍ-as awal n Ṛebbi, tekkseḍ-as l'oxygène. القرآن الكريم، به نعبد الله، وبه نصلي، وبه ندعو الله، وبه نعرف الطريق، كل شيء. Akk ayen yelhan, akk ayen nebɣa, atan deg wawal n Ṛebbi sebḥanu. Samira, ça me fait énormément plaisir de vous entendre, Cheikh. Ça me rappelle vos cours de sciences islamiques au lycée en 2006 et 2007. Et bien, voilà, bien sûr. Kem-iɛuzz Ṛebbi, kem-iḥfeḍ Ṛebbi, incallah. Kati, Nureddin, irkugadi. Yeɛni, newwi-d cwiya awal ɣef awal Ṛebbi, Lqur'an, taktabt, tazmamt i d-iṣubb Ṛebbi sebḥanu ɣef Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Lqur'an Lkarim d awal, amek i qqaren akkagi tura, i d-ittawin lxir. Ma yella teɣriḍ, Ṛebbi ad k-yefk laǧer. Ma yella tḥefḍeḍ, ad yuɣal ad tesɛuḍ lḥuǧǧa ma d-thedreḍ, ad tesɛuḍ ddalil, ad tesɛuḍ lburhan, ad tesɛuḍ lḥikma. Win ay iḥefḍen awal n Ṛebbi sebḥanu, win ay t-id-iḍekkren, win ay iḍekkren Lqur'an Lkarim, ad ifreḥ wul-is, ad ibarek Ṛebbi di rrezq-is, ad tt-iḥrez Ṛebbi dderya-s, ad iseɣzef Ṛebbi leɛmer di lwaldin-ines. القرآن الكريم، القرآن شفاء لما في الصدور. فهو, amek i qqaren akkagi tura, nniɛma i d-iṣubb Ṛebbi seg igenni ar lqaɛa. القرآن الكريم كله, amek i qqaren, هداية، فهو هداية للبشرية. S yis ad d-hduḍ lɛibad ma tebɛen awal Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi iqqar-as i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: وذكر بالقرآن، وذكر الناس يا محمد. Ḍekker-iten-id, smekti-ten-id s wawal Ṛebbi sebḥanu. Malika, جزاك الله خيرا. Lila, السلام عليكم، بارك وجزاك الله وصح رمضانكم جميعا. Irkelli, Mulud, kif kif, slama xuya Mulud, Doyana, Salima Mezzaɣran, Rumaysa, وعليكم السلام وجزاكم الله خير الجزاء. Ad nebdu ad nerr ɣef iseqsiyen-nwen, ay atmaten, a tisetmatin. Mwali. السلام عليكم يا شيخ، هل يمكن إخراج زكاة الفطر على الوالدين، علما أننا نسكن في نفس البيت؟ نعم، يمكن، طبعا. Lfeṭra, ay atmaten, yezmer ad tt-isuffeɣ yiwen, mačči obligé d baba-k ad tt-isuffɣen, non. Yezmer yiwen ixeddem deg uxxam ad tt-isuffeɣ. Tezmer taqcict txeddem ad tt-tessufeɣ. Lmuhim, nekni ad nsuffeɣ ɣef widak irkul yellan, iɛeggalen yellan daxel twacult. Ama xemsa, ama setta, ama sebɛa, ad nsuffeɣ kul yiwen 12000 i yiwen, ad nsuffeɣ. D wagi, yeɛni, i d zzakat lfiṭr. Ad tt-nefk i lfuqara walmasakin, imeɣban, imelliẓen, widak ur yesɛan ara acu ččen, widak ixuṣṣen mliḥ, widak ur ttafen ara acu ččen, merra merra, widak daymen, amek i qqaren, ssuturen ar medden, la paye-nsen, yeɛni ur ten-tkafi ara. Wayen kan, yeɛni, kan nuɣal la paye-agi ad tafeḍ akk wacu mu tekfa la paye-agi, mais akka, wa rubbama akter n wayeḍ, ainsi de suite, yeɛni, nekni nruḥ daymen ar afqar nnas. خير الدين. بارك الله فيك يا شيخ، وفيكم بركة. ربي يجازيكم، ربي يحفظكم جميعا. Amek i qqaren akkagi tura, ncallah daymen ad nettili di lbaraka, di lxir n Ṛebbi sebḥanu. Ad nettraǧu iseqsiyen-nwen s lferḥ d ameqqran, i wakken ad d-nerr fell-asen, ad d-nawi ttafṣil, ad d-nawi ayen i d-yenna Ṛebbi, i d-yenna Nnbi, i d-tenna tcerɛit. Daymen, nekni nettawi-d layat, nettawi-d laḥadit. Aṭas, yeɛni, i d-yennan, d-iseqsan iseqsiyen i iɛeddan, nezmer ad d-nerr fell-asen qbel ad d-asen iseqsiyen nniḍen. Yenna-ak yiwen, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettuẓam 3 ayyam kan. Ur ẓriɣ ara anda akka i yeɣra annect-agi. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella peut-être yettuẓam Ɛacura uqbel ad ifreḍ Ṛebbi ccher Ramaḍan. Mais asmi ad ifreḍ Ṛebbi lḥaǧa, c'est bon, d winna ay yetbeɛ. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llan kra d-yeqqaren yettẓalla snat rrekɛat, snat tameddit, snat rrekɛat kan, ṣṣbeḥ tameddit, uqbel ad ifreḍ Ṛebbi taẓallit. Mais asmi d-ifreḍ xemsa tẓulla, Ṛebbi sebḥanu yenna-yas: "Tga dagi, tagi d taẓallit-inek ya Muḥemmed. Attah taẓallit, ẓẓal ṣṣbeḥ lefjer, ẓẓal إن القرآن الفجر كان مشهودا, ẓẓal ɣef ṣṣḥur, ẓẓal zzawal, ẓẓal بعد الزوال, ẓẓal بعد غروب الشمس, ẓẓal qbel, yeɛni, deg yiḍ cwiya meqqar n lɛica. Ifreḍ-d fell-as xemsa iberdan ad iẓẓal. Donc, d tinna i d taẓallit i yettẓalla Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Wamma Remḍan, ifreḍ-it-id fell-as, yenna-yas tura ya Muḥemmed, ad tuẓameḍ aggur, ccher s lekmal-is, umi neqqar شهر رمضان. Ṛebbi ifreḍ-d fell-as ad yuẓam ccher s lekmal-is. U yuẓam Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم seg useggas wis sin n lhijra إلى المدينة, arama asmi yemmut, aseggas wis 11 من الهجرة. Nezmer ad d-nini yuẓam, ma yella ttuɣ ara, waḥed ḥawali 8 iseggasen, 8 neɣ 9 iseggasen i yuẓam Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Idan Nnbi صلى الله عليه وسلم mačči 3 ayyam, amek i d-yenna winna iḍelli, yenna-yak balak yeɣra, mi yeɣra, ur yeɣra ara amek ilaq, yeɣra faux, yeɣra faux. Xayr Ddin, a ccix, j'ai attrapé du Covid ici au Canada. Là, maintenant, je suis en isolement et je fais carême. Est-ce que je continue de le faire ou pas? Merci, ccix. Je suis au Canada. Gma-tneɣ Xayr Ddin, tamezwarut ad k-icfu Ṛebbi, ncallah. Ncallah d ayen ixfifen kan, ncallah ad tawiḍ lḥasana, axaṭer كل ما يصاب الإنسان ففيه أجر وفيه تكفير للسيئات وفيه محو للذنوب. Ncallah ad k-icfu Ṛebbi, ncallah في أقرب الآجال، عاجلا لا آجلا. أما قضية يعني هل تصوم؟ نعم، إذا كان لا علاقة له بالصحة، يعني العبد يعني ur yettwamart ara, ur yernu ara lehlak, ad yuẓam. Ṭṭbib ma yenna-yak-d ulac walu fell-as, uẓam-it, uẓam, kemmel uẓam ussan-agi i d-iqqimen. Slam a xuya Ɛebdelkrim, slam Nura, Ɛmer, Ɛemrani. Ton avis sur les dernières déclarations du prince héritier de l'Arabie Saoudite? Wallah, xas ini-aneɣ-d kra les choses, parce que ur ɣriɣ ara. Ẓriɣ belli yella akkagi des choses akkagi i yebɣa ad ibeddel, mais ur ɣriɣ ara mliḥ ttafaṣil bac ad k-d-ǧawbeɣ a gma-tneɣ. Yeɛni, efk-iyi-tent-id kra, a xuya Ɛmer. وفيكم بركة Nura. Mulud Ɛemrun, slam a xuya Mulud, amek tettiliḍ? Labas. Taka, a ccix, dis-nous, c'est quoi la signification Lkawter dans la sourate Lkawter? Tagi ṣṣura-yagi d tamecṭuḥt, mais ɛaḍima. Partajit ay atmaten, a tisetmatin, a lxawa irkelli, partajit ay atmaten, a tisetmatin, ɛawnem-aneɣ s upartaji. Partajit di les groupes surtout, partajit dans des pages, dans les pages, dans les murs, partajit au maximum, partajit irkelli. Wigad i yessnen, ama d la famille, ama d imeddukal, timeddukal, wigad i yebɣan ad fehmen, wigad i yesɛun iseqsiyen. Lkawter d tasuret tamecṭuḥt i d-nenna, anda tesɛa lmunasaba, i melmi tt-id-yenna Ṛebbi sebḥan, iḍ acu iḍan. Tnezzel-d fell-as ṣṣurat Lkawter-agi. Tagi umi neqqar: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Tlata layat. وهي أقصر سورة في القرآن الكريم. Tagi i d tasuret akk tamecṭuḥt di Lqur'an Lkarim. Tesɛa tlata layat. Tagi qqaren-d ṣṣuḥaba, yemmut mmi-s n Nnbi صلى الله عليه وسلم i yella yesɛa d aqcic, Ibrahim. Yemmut, iɛac azal useggas, yemmut. Ferḥen lmucrikin, widak ijehlen, Qurayc, ferḥen. Nnan-as, atan Nnbi, yeɛni yemmut uqcic i yesɛa, atan ur yesɛu ara, ad immet d amengur. D amengur, ur yesɛu ara win ad t-ixelfen. Ala tullas i yesɛa. Ulac win ara yawin isem-is, ulac win, yeɛni, akka s-nnan. Yenna-d, nnan-as yesɛa ala tullas. Mbeɛd, ferḥen. Ferḥen, u s lxuṣuṣ, i lweqt-nni yeḍra lxusuf. Xusuf ccams, normalement, neɣ lqamar. Lmuhim, yexsef amadiḍ igenni. Nnan-as, twalaḍ ula d igenni atan yexsef. Limawt, yeɛni, mi yemmut, yeɛni mmi-s. Fa, lmuhim, ferḥen Qurayc, ferḥen lmucrikin, nnan-as, keččini ad igzem yisem-ik di lqaɛa. Ṛebbi iṣubb-d layat-agi, Inna-yas: إنا أعطيناك الكوثر. Lkawter di lluɣa lɛarabiya هو كل ما هو كثير. Akk ayen illan d ameqqran, ṣiɣa mubalaɣa, أكثر من كلمة الكثير. Teɣleb tameslayt-agi, awal-agi n lkathir. Lkawter. Ay kul ḥaǧa n ddunit, Ṛebbi ad k-d-yefk kter. Yakk ayen tebɣiḍ, ayen illan, Ṛebbi ad k-d-yefk kter. Wagi lmeɛna amezwaru. Lmeɛna wis sin, qqaren-d belli d yiwen, ama d-tiniḍ d asif, فنهر, Lkawter. Yesɛa, yeɛni, ifka-t Ṛebbi i Nnbi صلى الله عليه وسلم. Lkawter-agi. Xas, خصيصا i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. يوم القيامة. إنا أعطيناك الكوثر. Mbeɛd Ṛebbi ikemmel ayat, même ur d-iseqsa ara gma-tneɣ ɣef la suite, mais maɛlic ad tt-nkemmel. Ṛebbi yenna-yas: فصل لربك وانحر. Axaṭer-nni yemmut mmi-s-agi di lɛid tameqqrant. Yenna-yas: ur ḥezzen ara ya Muḥemmed. Zlu, qerreb ar Ṛebbi, tagi d lɛibada. D lɛibada. Ur ilaq ara ad tḥezneḍ. Ad tḥezneḍ, naɛam. Yeɛni, tzemreḍ ad tettruḍ kada, normal. Mais, xdem ayen i k-d-yenna Ṛebbi subḥanahu. Ɛbed Ṛebbi. Ur ttaǧǧa ara lɛibada-inek. Ur ttaǧǧa ara taẓallit. Ur ttaǧǧa ara l'uḍḥiya. Yenna-yas: فصل لربك وانحر. Ay zlu. Nneḥr. Ɣef annect-agi, ma teḍru lmuṣiba, ma d-taweḍ lɛid, tu es obligé ad txedmeḍ. Tagi ɛibada. Ama s-tiniḍ ihi ur ttẓallaɣ ara. Abadan. Ɛibada tagi, yenna-yas: فصل لربك وانحر. Mbeɛd yuɣal-d ar win akkenni Abu Jahl i d-yennan awal-agi belli Nnbi ad yegzem yisem-is di lqaɛa. Yenna-yas: إن شانئك. شانئ أي مبغضك. Win akken i k-ikerhen. شانئك. K d keččini. Lkaf-agi yuɣal-d ɣef Nnbi. Ay win i k-ikerhen keččini ya Muḥemmed. هو الأبتر. L'abtar acu-t? Ma tgezmeḍ yiwen, ad k-yini yiwen أبتر اليد. Ay ur yesɛi ara afus. أبتر الرجل. Mabtur. Ay yettwagzem. Ḥaǧa mabtur, yettwagzem. Yenna-yas: إن شانئك هو الأبتر. D netta ad nekkes si ddunit. Ulac win ad t-id-idaddren. Yella win idaddren tura Abu Jahl? Ulac. Ulac. Ikkes-it. Mi Nnbi صلى الله عليه وسلم. Atan déjà nekni ad t-id-nettadder. يوميا. يوميا cḥal iberdan. Yerra Ṛebbi isem-is d tama n yisem n Ṛebbi subḥanahu. Ma tenniḍ أشهد أن لا إله إلا الله, ad d-ternuḍ أشهد أن محمدا رسول الله. Isem n Nnbi yemlal akked isem n Ṛebbi subḥanahu. Ma tkecmeḍ ar Lislam, ad d-tiniḍ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Idan Ṛṛasul ur yeḥwaǧ ara dderya i wakken ad yeqqim yisem-is. Axaṭer yella isem n Ṛebbi d tama-s. Isem n Ṛebbi, mazal ḥwaǧeḍ dderya-inek? Abadan. Abadan. Ad yeqqim idan isem n Nnbi صلى الله عليه وسلم arama d yawm lqiyama. Akka yeqqim di lqaɛa. Ad negren yakk ismawen, ad yeqqim isem n Muḥemmed. Muḥemmed ad yeqqim. Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Yakk ugad-agi ad twalim aṭas merra merra, ula kra n Leqbayel, zeɛma ttmesxiren, zeɛma ttawin-d awal fell-as, zeɛma qqaren-d ixdem kada, ainsi de suite, am winna iḍelli i d-ihedren cwiya akkagi, yebɣa ad iwet fell-as. Ini-d acu k-yehwan, isem n Nnbi ad yeqqim deg igenwan, ad yeqqim deg wulawen, ad yeqqim deg wallaɣ inselmen. Ḥemmlen-t, s yis i ttcehhiden, s yis i d-qqaren ttacahhud, ma kecmen-d ar ddin ad t-id-inin, ma nnan-d l'adan ad t-id-inin, ma llan di tẓallit kif kif, ma ɣran Lqur'an ad afen tasuret isem-is surat Muḥemmed. Surat Muḥemmed. Ɣef annect-agi, atmaten, wagi d tasuret i d-iṣubb Ṛebbi sebḥanu ɣef wagi igenwan belli ad inger isem n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Donc, c'est pas la peine yiwen ad isseɛteb iman-is. Farida, salam a ccix, si Tawrirt Musa. Un grand bonjour aussi à Farida. Salam fell-am, salam Ṛebbi d Nnbi fell-am. السلام عليكم يا شيخ، هل بخاخة الربو تفطر؟ لا تفطر البخاخة، لا تفطر. حيدر، السلام عليكم يا شيخ، je donnais et n'avais pas entendu le dernier appel à la prière du matin, puisque le réveil n'était pas bien réglé. Quand j'ai bu un verre d'eau, j'ai entendu débuter la prière. Que devrais-je faire ? Il faut le refaire, c'est tout. Il faut le refaire. Ilaq ad tɛawdeḍ, a gma. Lfeṭra, est-ce qu'on peut la donner à n'importe quelle personne ? Pas obligé qu'elle soit musulmane. Non, musulmane. Par exemple, les Africains qui sont partout dans la ville, oui, on peut la donner. Nezmer ad tt-nefk, maɛlic. A ccix, dis-nous, c'est quoi wagi? Xlaṣ, nǧaweb-d fell-as. Rnut partajit ay atmaten, a tisetmatin. Rnut xedmet le partage. Ɛawnem-aneɣ avec le partage, avec votre partage, avec, yeɛni, amek akka tura, lmusaɛada-nwen, d asuter ad nsuter fell-awen, i wakken ad tawim lḥasana. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak, win ay ixedmen lḥasana, ma yexdem wayeḍ s lḥasana-nni keččini, ad tawiḍ ula d keččini lajer. Ad tawiḍ lajer. Aslama ɛla Kahina, wa ɛalaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ad nettraǧu iseqsiyen-nwen, ay atmaten, u même temps nettkemmil awal daymen, amek i d-neqqar akkagi, awal daymen i d-icudden ar ddin, i d-icudden, amek i qqaren akkagi tura. Slama xuya Karim. Amek tettiliḍ, ça va, labas, lǧamiɛa, ça va, amek tettili l'université dinna, ça va cwiya? Illa tella cwiya n tmusni, tezzuzurem cwiya n tmusni dinna, di les universités-agi n Lezzayer, tigad-agi n Tizi Wezzu. Ncallah ad iwefeq Rebbi, ncallah, irkelli dderya-nneɣ, irkelli ay qqaren, qrib d lweqt n lbak. Ncallah ad ten-iṭṭef Rebbi afus. Ncallah ad sen-, amek i qqaren tura, ad sen-yesser Rebbi les examens-nsen, ncallah. رميسة، هل يجوز إهداء قراءة القرآن لأبي المتوفى؟ أولا، رحم الله الأب الذي توفي. أما هل يجوز إهداء القرآن، قراءة القرآن؟ طبعا نعم يجوز. يجوز أن يهدي ما قرأ من القرآن من الأجر إلى من مات وكان خاصة من أهله، خاصة من الوالدين. Karim, une femme enceinte qui ne fait pas le ramadan, comment elle va faire ? Une femme qui est enceinte, lḥamil, tin ay yilin s lḥamila, tagi ǧuz ur tettuẓam ara. Tagi, neɣ tin yessuṭuḍen, ǧuzen u wakken ur ttuẓament ara. Mbeɛd, mi yekfa Remḍan, ad tɣermit. Lḥamila-agi, mi ɛedda rubbama 3, 4, 5, 6, 7 yegguren, ad tebdu ad teɣrem yiwwas, yumayen, cwiya cwiya, arma tekfa-t. Akka texdem. C'est tout. D aya i tesɛa. Aslama xuya Crif, saḥli, amek tettiliḍ? Ṣḥab Fransa ɛla ma aḍun. Amek tettiliḍ? Labas. Qader, salam a ccix-nneɣ. Wa ɛalaykum salam wa rahmatullah. À qui dois-je donner la zakat al-fitr ? Les proches, la famille. Oui, il faut la donner à la famille, les pauvres de la famille. La zakat al-fitr, il faut la donner en priorité à la famille proche. La famille, bien sûr, pauvre. Ama d xalti-k, ama d ɛemti-k, ama d xali-k, ɛemmi-k, arraw-nsen, widak-agi irkelli, tzemreḍ ad s-tefkeḍ, ula d gma-k, tzemreḍ ad s-tefkeḍ, weltma-k, tzemreḍ ad s-tefkeḍ, arraw-nsen, tzemreḍ ad s-tefkeḍ. Gagi, tzemreḍ ad tessufɣeḍ seg uxxam, lmuhim, ad tessufɣeḍ seg uxxam. Wa fik baraka, xuya Karim. Rnut partajit, partajit ay atmaten. Aslama xuya Ḥasan, amek tettiliḍ, labas? U dduɛa daymen neqqar-d, nenna-t-id d asmekti kan, belli uɣalen irkelli, lḥemdullah, yakk inselmen, irkelli wigad i ɣ-ṭṭafaren, ama di lFacebook, ama kada, uɣalen ssnen belli dduɛa yakk yelhan, huwa اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Yani, c'est un plaisir mi walaɣ medden akk uɣalen ẓran, twalaḍ amek ttawilat-agi tuɣal ttawin-d tamusni, yuɣal irkelli, ama meqqer, ama mecṭuḥ, ama d argaz, ama d tameṭṭut, uɣalen ẓran belli wagi d dduɛa akk yelhan, i d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, i yenna i tmeṭṭut-is Ɛica, ad t-id-tinit di العشر الأواخر, di 10 ussan-agi ineggura. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Kader, nekk, d'accord, thank you. Thank you very much for you too. Karim Rahmani, vous m'avez répondu à ma question sur l'héritage d'un grand-père. Vous m'avez répondu ? Non, vous m'avez pas répondu. J'ai pas, vous m'avez pas. Acu-tt la question, Karim Rahmani? Nenna-d ma yella tceggɛeḍ-iyi-d en privé, par voie de, amek qqaren tura, ur telliḍ ara, axaṭer tura ulac, ur zmireḍ ara, amek qqaren akkagi tura, ur walaɣ ara la question-agi anda tella, est-ce que attan en privé, neɣ dagi, neɣ acu-tt tagi, l'héritage, gma-tneɣ Karim, ma question sur l'héritage d'un grand-père. Axaṭer l'héritage daymen, ilaq yiwen ad yesɛu toutes les informations i ilaqen. Yuk, yezmer ad k-yeǧǧ yiwen, netta yezmer ad iwret, netta ur yeẓri ara. Mi nekkini ẓriɣ, f annect-agi yiwen yelha daymen ad iẓer yakk iɛeggalen i d-iǧǧa wagi yemmuten. Donc, ilaq fiche familiale, ilaq kada, f annect-agi le notaire i yettfeṣṣilin tamsalt am tagi. Hakim, alors, on se trompe toujours à penser que l'Arabie Saoudite est dépositaire de la religion. Ça n'a jamais été le cas et ça ne doit a fortiori plus être le cas, surtout avec le MBS. Naɛam, c'est vrai, je suis tout à fait d'accord akked Hakim, amek yettwali, yettwali ula d nekkini, ddin mačči n yiwen, l'islam-agi, c'est une religion pour l'humanité, lilɛalamin, ur tesɛi ara, mačči d nettat, abadan. C'est vrai, dinna tella Lmekka, dinna tella Lkeɛba, dinna i iɛedda Nnbi صلى الله عليه وسلم, dinna i iɛac, dinna i, yeɛni, i yedɛa, Lmadina dinna i yella uxxam-is, dinna i yella lǧameɛ-ines, ṣṣuḥaba dinna llan, wagi c'est tout à fait logique. Youssef Kedjam. Axir a Ccix, j'aimerais savoir le poulet en dehors des pays musulmans. Est-il halal ? Il y a ceux qui disent halal, ceux qui disent non. D'abord, pourquoi mačči halal ? Pourquoi mačči halal ? Parce que, am yeqqar tura anda yizla, yettwazla, kkes-as uqerru, halal. Et c'est clair. Anda, d'une façon ou d'une autre, hein, même ṣṣaɛiqa-nni n trisiti, maɛlic. Yeɛni, yettwakkes aqerru, nezmer ad nini 90% akka i yettwazla. Ma yella d imurḍusen, d aksum umurḍus, ama d apuli, ama d lḥaǧa nniḍen ur yeǧǧuz ara. Lḥaǧa-yin yemmut, mbeɛd ad teččeḍ, ça veut dire, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ad teččeḍ aksum-agi, u yella yemmut, wagi ur yeǧǧuz ara. Ilaq ad yili yettwazla, yeɛni lḥan cwiya idammen deg-s. Wagi atan iban. Azul fell-awen, est-ce que c'est obligatoire le rituel de Sidna Ibrahim le jour de l'Aïd ? Allahu Akbar, égorger un mouton. Est-ce que c'est obligatoire ? C'est pas obligatoire. Tagi d sunna, sunna muakkada. D sunna, yeǧǧa-tt-id Sidna Ibrahim Lxalil. Nnabi صلى الله عليه وسلم yeḥya-tt-id. Yeḥya-tt-id, la fait que yeḥya-tt-id. Yeḥya-d, am yeqqar kagi tura, ssunna n Sidna Ibrahim Lxalil. Nuɣal nekkni neḥya-d ssunna n Sidna Ibrahim, Sidna Muḥemmed, wa huwa al-uḍḥiya. Ad yezlu yiwen axerfi, neɣ xsi, neɣ azger, neɣ kada. Ad yezlu, ad iqerreb ɣer Rebbi subḥanu. Sara, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. جزاك الله خير الجزاء في الدنيا والآخرة. آمين أجمعين. ونسأل الله أن يتقبل علينا. آمين جميعا. وعليكم الصيام والقيام والدعاء وصالح الأعمال. آمين يا رب العالمين. Youssef, j'ai oublié de vous dire que le poulet est égorgé par des machines dont... Eh, halal. Halal, a gma Youssef, madame il était égorgé par des machines, automatique, neɣ par des kada, يجوز. فهو جائز. Jewzen-t lɛulama, xaṭer tura ṭṭariqa, amek, zeɛma ad ten-sersen akk akkagi, ad d-tɛeddi une machine, ad tewwet, yeɛni, meqqar rraqaba. Yeɛni ad s-tegzem lǧiha-yagi, akka, ad tɛeddi ad s-tegzem akk wagi. Maɛlic, ǧaiz wagi. عند أغلبية العلماء. Tura ma llan exceptions, nekkni daymen ad nawi ttaysir. Ad nawi ttaysir. الفقه هو التيسير. Tamusni n ṣṣeḥ n ddin d win yettawin, win yettaken ad yesser i medden. Yusef, أكيد، أكيد، Xayr Ddin, c'est sûr. Madame la question tأكد mliḥ, donc maɛlic, madame ḥaǧa ḥalal, yiwen yebɣa, iḥemmel, d lḥeqq-is, d lḥeqq-is. Partagit ay atmaten, a tisetmatin. Normalement, nǧaweb-d ukelli ɣef iseqsiyen-nwen. N'a pas raté normalement aucune question. Donc, ad d-aliɣ cwiya ad waliɣ, on sait jamais. Wagi zeɛma nenna-t-id fell-as, nenna-t-id normalement. J'ai entendu débuter. Wagi c'est bon. Win iɣelḍen, win iɣelḍen, atan wagi aseqsi n gma-tneɣ, nehḍer-d fell-as, walakin yelha ad t-id-nɛawed. Win ay iɣelḍen di lweqt, lefjer, yečča après l'adan wis sin. Après, yeɣleḍ. Wagi رفع القلم. رفع القلم، الخطأ. Ṛebbi yeqqar di yiwen lḥadit i Nnbi صلى الله عليه وسلم: الخطأ مرفوع. Lɛebd-agi ur yesɛi ara ddnub. Acu yexdem? Ad s-iɛawed ass-nni. Winna iban ad s-iɛawed. U la journée-nni, bien sûr, ur t-isett ara. Ad ikemmel, ad t-yuẓam. Ad t-yuẓam, u ad, am yeqqan akkagi tura, ad ikemmel, u ad t-iɣer, am yekfa Remḍan. Pourquoi un petit-fils ne peut pas hériter son grand-père si son père est mort avant ce dernier? Ah, d'accord, juridique. Gma-tneɣ, donc, di l'héritage. Ma yemmet yiwen wagi, wagi yedder, mbeɛd mmi-s yemmut. Mi wagi mazal yedder. Mbeɛd wagi yeǧǧa-d dderya. C'est tout à fait logique, parce que yemmut uqbel i yemmut. Win yemmuten uqbel, ur yezmir ad iwret win i d-iqqimen. C'est pas normal. Ad mi d mmi-s ay iwerten. Mmi-s, llan wigad t-izwaren, d arraw-is, n jeddi-s-agi. Wigad-nni iwerten. Ad iḍ i winna, winna ur yettwerrat ara, xaṭer-nni baba-s yella yemmut. U Leqbayel, amek xeddmen? Salayen-d mmi-s n mmi-s ar umkan n baba-s. Wagi, ce n'est pas une obligation. Ce n'est pas une obligation. Wagi ma yella qeblen ukelli, yeɛni amek i qqaren akkagi, leɛmum-is. Ad yawi amkan n baba-s. Akkagi qqaren ad yeẓẓu, ad t-neẓẓu deg umkan n baba-s. Ad d-nsali mmi-s n mmi-s-agi ar umkan n baba-s. Ad yawi lḥeqq-is am netta, wagi-agi, c'est-à-dire, umi neqqar nekkni leḥfad, ad awin acu wwin leɛmum-nsen. C'est mieux, c'est bien de faire comme ça. Mais c'est pas une obligation. Parce que yiwen ma yemmet, ur yezmir ad iwret lḥey. Lǧedd-agi mazal-it, u mmi-s yemmut. Ur s-ittak ara, xlaṣ, wagi yemmut, xlaṣ. C'est tout à fait logique. Cwerbi, normalement, madame Cwerbi, normalement, tsurveilleḍ bac di Tizi Racida. Normalement, ma yella ur ttuɣ ara. Ṭariq, salam ɛlikum a Ccix Burbiya. Ma ca Allah, k-iɛuzz Rebbi ula d keččini. Yeḥfeḍ Rebbi. Azul a Ccix, s tezmert-ik. Dehbiya daymen yid-neɣ. قسم اليمين وجب الصيام، هل يجوز صدقة بدل الصيام؟ قضية حنث اليمين. حنث اليمين, win ay yeggalen ad yexdem lḥaǧa ur tt-ixeddem ara, c'est en ordre. En ordre i d-usan. D'abord, إطعام 10 مساكين. D'abord. Ad tesseččeḍ 10 imeɣban. 10. Neɣ كسوتهم. Neɣ ad sen-txedmeḍ llebsa, 10 imeɣban, ad sen-d-taɣeḍ akkagi cwiya cwiya llebsa, neɣ ad ten-tesseččeḍ. Atan acu d-yenna Rebbi sebḥanu. من أوسط ما تطعمون. C'est-à-dire un plat, yeɛni moyen. Mbeɛd, à la fin, yenna-d: فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. Win ur ur yufan ara, ur sɛan ara, ur yezmiren ara. Wagi ad yuẓam 3 wussan. Ils sont pas obligés ad ilin ɣef tikkelt. Yezmer ad ten-yefreq. Tagi mu qqaren keffarat lyamin. Une autre question, nsuṭṭat. Le sang résultant d'une hémorragie nasale arrive à la gorge, même en petite quantité, entraîne-t-il la rupture du jeûne ? Oui. Ma yella idammen seg inzaren ṣubben-d, kecmen, wagi ad s-ɛawdeḍ. Am idammen ay yilin deg yimi-k, kecmen ar daxel, tekkseḍ tuɣmest, idammen teswiḍ-ten. Ad s-ɛawdeḍ ass-nni. Ma yella s une maladie i yellan deg inzaren, ur yezmir ara yiwen, winna لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ad yuẓam akken amek i yezmer. Wagi mačči ḥaǧa i yezmer, mačči ḥaǧa i yellan deg ufus-is. Ma yella s lxuṣuṣ, amek i qqaren tura, idawa, ur yezmir ara. Toujours tella une hémorragie, akkenni i d-ixleq Rebbi, yesɛa lehlak-agi, aṭṭan-agi, dinna ad yuẓam amek i yezmer. Dagi ad inṭabeq fell-as الآية: لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Yeɛni, d aya. J'aime ddurus-inek a Ccix Xayreddin, ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iḥemmel Rebbi, in ca Allah. Tafat, sslam Rebbi fell-awen yakk, Ḥidar. Vous m'avez répondu à ma question, t'as oublié. Vous m'avez répondu à ma question. Nekkini ur ceffuɣ ara, ttrépondiɣ-d, c'est tout, ur ceffuɣ ara. Aseqsi-nni n Rumaysa: ما حكم إذا حرمك أحد قبل أن يموت أن لا تراه وأنت رأيته وأنت لا تعرف أنك حرمك؟ Wagi من الجاهلية. Ad k-iḥeṛṛem yiwen ur twaliḍ ara ma yemmet, من الجاهلية. Wagi d lǧehl. Ur ntabaɛ ara acu d-yini. Ad nruḥ ad t-id-nwali. Ad d-nwali, ya la famille ur twaliḍ ara. Iḥeṛṛem baba-s, iḥeṛṛem mmi-s, mmi-s ad iḥeṛṛem baba-s, gma-s ad iḥeṛṛem letma-s. Wagi akk d lǧehl wagi. Wagi من الجاهلية. فلا نطبق، هذه ليست وصية، هذه وصية باطلة، لأنها تخالف الشرع. Txalef ccṛeɛ. On va pas appliquer lwaṣiyya ma txalef ccṛeɛ. Ma tili tettawi-d lxir, lwaṣiyya ad tt-nexdem. Ad yini yiwen sɛiɣ 100 melyun, kkes-d un tiers idrimen, efk-it i lfuqara, ad ixdem un testament, ad iweṣṣi, ad xedmeɣ annect-agi. Ad iweṣṣi mmi-s ɣef tẓallit, ɣef Remḍan, ɣef kada, oui. Waṣiyya di ccṛeɛ, di lxir. Ama ad iḥeṛṛem flan, ad t-iḥeṛṛem di ddunit, ad yernu ad t-iḥeṛṛem di laxert, ad t-iḥeṛṛem deg uẓekka. Wagi d lǧahiliya, wagi. Wagi d lǧahiliya, deg yemɣaren merra, merra, timɣarin, ukelli. C'est de n'importe quoi. C'est n'importe quoi, ça. Samira, pour ceux qui vivent à l'étranger, par le premier adhan, ni, on n'a pas le premier adhan ni le deuxième. D'ailleurs, combien de temps à laisser avant la prière de Fajr selon les applications des prières ? Je veux qu'on doit arrêter de manger. Merci, Cheikh. Lmuhim, ad nwali lweqt. Ma yella ulac l'adhan, ad nwali lweqt. Ad nwali lweqt, ad neḥbes 2 minutes, 3 minutes avant lweqt-nni. Qal, matalan, f 5 dinna neɣ f 4, ur ẓriɣ ara acḥal, ad tḥebseḍ 4 ɣir 5, 2, 3 minutes avant. On n'est pas obligé, yeɛni, ma ur nsell ara l'adhan. Aql-aɣ deg yiwen umkan anda l'adhan ur t-nsell ara. Ad nwali lweqt, ad nwali ssaɛa. السلام عليكم يا شيخ، صح رمضانكم. ما حكم الذي يذهب إلى المقبرة ويعفص فوق المقابر؟ Tɛefseḍ فيه خلاف العلماء. Llan kra k-yennan mekruh. Ama ad yaweḍ lḥaram, ya axi, aṭas, yeɛni, imusnawen d-yennan la. لأن القعود-agi kulli فيه خلاف. Aṭas i d-yennan jaiz. Aṭas. حتى من الصحابة. فمسألة فيها خلاف. Ur ilaq ara ad nawi kan yiwen ṛṛay i nesɛa nekni zik, ur ilaq ara, yeɛni, ma wagi, yeɛni, فيه خلاف في المسألة. Acu iḥeṛṛem lɛulama di laḥadit-nni? Belli ad truḥeḍ ad tsamseḍ, ad truḥeḍ ad txedmeḍ lḥaǧa-inek, ad truḥeḍ ad tḍeqqreḍ aman n tasa dinna. Wagi kulli ḥaram. Wagi iban. Ama yeɛni teqqimeḍ fell-as, neɣ akka, aṭas i d-yennan jaiz. Insan, amek i qqaren tura, ليس نجس, lɛebd, فهو غير نجس. Ur yenǧes ara. Donc, j'ai envie de te dire que moi, je travaille Mais je touche pas bien et ma belle-mère n'a pas de retraite. Est-ce que c'est une obligation que je la donne de l'argent de temps à autre ? Et mon mari, il la donne dans la mesure du possible. Ih, tura ad tɛawneḍ, yelha, ad tawiḍ laǧer, lḥasana, d ayen yelhan, ma yella tɛawneḍ yiwen, yelha. السلام عليكم الشيخ. أكيد. الله يقدركم، آمين أجمعين. Yelha, xas akken d taḍeggalt, ad tɛawneḍ, yelha, ad tefkeḍ ayen tzemreḍ, u Rebbi سبحانه يخلف لك خيرا وأفضل. أريد الحكمة من عدم ورث الأيتام جدهم شرعا. Nemsefham, nenna-d belli laytam-agi, nenna-d parce que baba-sen yemmut, u jeddi-nsen atan d lḥay, ur yezmir ara, yeɛni amek akka tura, amek ay iwret yiwen? Yiwen atan d lḥay. Anwa i t-iwrethen? D arraw-is. Mačči d arraw n warraw-is. Jamais. Ça passe pas comme ça. Ad t-iwret arraw-is. Donc, wigad-nni yellan d laḥya. Mačči wigad-nni yellan ddaw-as. Axaṭer ttwaḥejben. Qqaren-as wagi di lfiqh, ttwaḥejben. C'est pour ça ddin iqqar-d yelha. Madam d lyatama yellan, ad ten-id-nsali ar umekkan n baba-tsen. Ad awin lḥeqq de leur père. Voilà, akka i yelha ad yexdem yiwen ma yegzem un héritage. Ama ad k-d-iniɣ ɣef ayɣer lḥikma ur ttewraten ara, axaṭer-nni win ay iwerten d win iqerben ar wagi yemmuten. La règle n l'héritage, qqaren-as lqaraba, daraǧat lqaraba, win iqerben. Widak-agi beɛden. Beɛden, ama i d-tiniḍ ɣef ayen ur yettewrat ara xali-s, ayen ur yettewrat ara mmi-s n gma, mmi-s n mmi-s n weltma-s. Parce que yebɛed. Voilà, yebɛed. Llan wigad axaṭer-nni ay werten, qerben. Wigagi d arraw-is direct. Mačči d arraw n warraw-is. Ama d-tiniḍ ad awin amekkan de leur père, nniɣ-d wagi, akka d-nnan aṭas imusnawen, yelha. Mais d-ɛawed ad d-iniɣ, c'est pas une obligation. Le traitement qui consiste à poser une ventouse pour évacuer du sang vicié entraîne-t-il l'invalidité du jeûne, du traitant et du patient ? Les concernés doivent-ils s'abstenir du jeûne, quitte à le rattraper ultérieurement ou quoi ? Dis-moi, qu'est-ce qu'il y a ? La question, elle est vraiment délicate, j'ai pas très, très bien saisi la question. Les ventouses pour évacuer du sang. Les ventouses, c'est un takagi. Takagi, ad tjebdeḍ idammen. Tigad-nni ur sexṣarent ara. Le ramadan, hein, le jeûne est valide. Il est juste. Les ventouses, i wakken ad tekkseḍ idammen. Yeɛni wagi, alamma kan yella-ak ṭṭbib, ilaq ad teččeḍ, xaṭer tekkseḍ-d idammen. Dinna ad yuɣal, c'est une question, amek i qqaren akken i tura, n lmaraḍ, neɣ ziyadat lmaraḍ, kada, ad yuɣal amzun yehlek. Wagi lɛebd yezmer ad t-yečč. Ma yella yekkes-d idammen, yili faible, ad yečč. Facagi lɛulama qqaren-d ilaq, il faut temporiser ussan-nni, axir yiwen ad d-yekkes idammen beɛd Ramaḍan. Ma yella sinon ilaq, dinna xlaṣ. En kabyle barek, a ccix. En kabyle. En kabyle, a Karim Reḥmani. En kabyle, ad nhedder s wacu nhedder, nhedder s teqbaylit, mais merra merra, nenna-d ad d-nawi laya s taɛrabt, ad nɣer aseqsi s trumit, ad d-nerr cwiya s teqbaylit, ad d-nerr cwiya s trumit, ad d-nerr cwiya s taɛrabt, akka ad ifhem win i d-yesteqsan. Ṣṣeḥ, c'est le message. Taka, mon oncle, El Hadj Mouloudi, mort en 80, il a demandé à ses enfants qu'on construit pas azekka avec du marbre, d'après le défunt. C'est-il haram aussi, c'est vrai. Ma yella iweṣṣa-d yiwen ɣef uẓekka-ines amek ay yini, win ilaq ad s-nexdem. Afiɣ aṭa ur ixalef ara ccṛeɛ. Yenna-d nekkini ur ssarameɣ ara kulli lmarber-nni, irkelli ǧǧem-iyi-t akkenni kan, rrem kan isem-iw kada, neɣ minimum kan ad s-xedmem. Ih, ilaq ad s-nexdem akken, amek i d-yenna. Wagi, c'est clair, yenna-d lwaṣiyya, dagi لابد أن ننفذها. Ad tt-nexdem lwaṣiya-agi, axaṭer ur txalef ara ccṛeɛ. Yebɣa akken ad s-nexdem akken. Ama qaḍiyat, yeɛni leḥram, i temsalt-agi, ma yella lisraf u tebdir, aṭas i t-id-salayeḍ, bezzaf, y a du gaspillage trop, ma yella c'est un minimum kan, tzewreḍ-as-d kan akkagi, bac kan, yeɛni, ur yettsax ara, ur iɣelli ara, win maɛlic. Maɛlic, c'est un minimum, ad d-entouriḍ akkagi, c'est les côtés, les quatre côtés, ad t-id-saliḍ cwiya kan, maɛlic wagi, maɛlic. Wagi ara imusnawen, ma yella saliḍ, aɛṭi-d akka, maximum, kra qqaren-d mekruh akka cwiya, mais yettaweḍ ara lḥaram. Ala ma yewweḍ ar lisraf u tebdir u dinna ḥaǧa nniḍen. Mais minimum ad d-yali cwiya azekka, maɛlic ad d-yali cwiya azekka. U kul ma yili moins, kul ma yili mieux. Xaṭer win ay yemmten, mačči d lmarbre i yeḥwaǧ, yeḥwaǧ dduɛa. Mačči d, yeḥwaǧ ad s-tedɛuḍ, tessawḍeḍ ṛṛeḥma, tessawḍeḍ amek i qqaren kif yeḥwaǧ lbaraka, ad tṣeddqeḍ fell-as, ad d-tḥuǧǧeḍ fell-as, ad d-tawiḍ lɛumra, wagi ur tettuḍ ara ma tẓalleḍ di ssuǧud ad s-tedɛuḍ. يا شيخ، خالة عجوزة ماتت، ليس لها أولاد، وتركت ما لديها من الذهب والمال، كل ما تركت أخذه أخو زوجي، والآخرون لا يعرفون ما تركت، هل حرام عليه أم حلال؟ ما يتركه الميت فلا بد على الورثة، هم الذين يرثونه، وكل على حسب مقدار الذي أعطاه الله له. Ma yemmet yiwen, yeǧǧa-d lwaratha. Lwaratha-agi ad d-nejmaɛen, ad walin acu d-yeǧǧa. Mbeɛd ad gezmen ɛla ḥsab amek i d-yenna Rebbi di Lqur'an Lkarim. Ma yella baba-s ad yawi, matalan, aḥric wis setta, yemma-s aḥric wis setta, ma d tameṭṭut-is ad tawi aḥric wis tmanya, ma d mmi-s akked arraw-is ad awin le reste. Voilà, ilaq ad negzem amek i d-yenna Rebbi subḥanu. C'est des règles très, très précises. Aqcic yesɛa lḥeqq-is, taqcict tesɛa lḥeqq-is, tayemmat kif kif, ababat kif kif, tameṭṭut, argaz gar-asen sɛan lḥeqq, dderya-nsen sɛan lḥeqq, ur ilaq ara yiwen ad yeffer ayen i d-yeǧǧa, mbeɛd ad iruḥ ad yawi ayen yebɣa amek yebɣa. Ur yeǧǧuz ara. Aseqsi-agi meqqar, ad nwali acu-t. Ɛednan. Pourquoi vous n'abordez pas le mariage du prophète avec une fille? Ah, wagi, wagi d nekkni yesɛan ara lweqt. Bɣan détourner, amek i qqaren tura, du sujet. Ihedder donc ɣef Nnabi صلى الله عليه وسلم, zzwaǧ-ines. D'accord. Les captifs en guerre. Ihedder donc dagi mu neqqar nekkni lɛabid-nni, lǧawari yukelli, Maria, Maria-agi, tin i yezweǧ Rasul صلى الله عليه وسلم, i d-yusan si Maṣer, son frère et son père, donc ihedder ɣef igaden yemmuten akkenni, environ 84 conquêtes, il y a pas de conquête 84 d'abord di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, llant ḥawali 10 kan, juste pour te rectifier. Voler leur bien et voler, jamais à voler. Femme, enfant, esclave. Pourquoi l'islam autorise l'allaitement des adultes ? Non, c'est faux. L'allaitement-agi, il n'existe pas. Rebbi ihder-d fell-as Lqur'an Lkarim, yenna-d d aqcic amecṭuḥ, ur yeddipassan ara 2 ans, i yella l'allaitement, c'est clair et net. Nekkni Lqur'an ifṣel, ur yettawiḍ ara lḥadit di temsalt-agi, c'est clair et net. Pourquoi le prophète a fait des rapports كذا avec une femme morte ? Wagi, ça n'a jamais existé, c'est faux. الرسول صلى الله عليه وسلم لا يحترم الميت. Irkelli wagi, irkelli d ccubuhat. D ccubuhat, akk wagi d-tenniḍ, irkelli. Ama aṭas n temsal dagi d-tenniḍ, ur tezmireḍ ara ad tfeṣleḍ di 5 dqayeq. Mi zemreɣ ad d-awiɣ ɣef Rasul صلى الله عليه وسلم, atan xedmeɣ di YouTube, ruḥ ad twaliḍ ɣer YouTube, ad tafeḍ trois vidéos spécialement ɣef zzwaǧ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Pour ne pas prendre beaucoup de temps, ruḥ marquer Cheikh Bourbia, le mariage de Rasul صلى الله عليه وسلم avec akk tameṭṭut i yuɣ, hedreɣ-d fell-as. Yeɛni t'abonner, rien du tout. C'est pas la peine, yeɛni, et on n'est jamais ni vexé ni rien du tout. Donc nehder-d fell-asen, zemreɣ ad d-awiɣ aṭas, d'abord yezmer ad teẓreḍ belli Rasul صلى الله عليه وسلم iɛac 25 ans akked Khadija. 25 ans, il était fidèle ar Khadija. Ur yerni ara tameṭṭut nniḍen. D tagi d tameṭṭut, wagi d zzwaǧ, anda Nnbi صلى الله عليه وسلم yesɛa dderya yid-s. Yakk tigad i yuɣ mbeɛd, imma d Ṛebbi sebḥanu i t-id-iɛemren, imma d yiwet, yeɛni, meqqret di leɛmer, la plupart en tout cas, irkul ad t-id-tawiḍ, ur k-dépasse 60, 70, 80. Donc, tin i yuɣ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iɛac akked sali aseggas neɣ sin, wagi c'est pas vraiment, yeɛni, bac ad d-ibeyyen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettuẓam. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam daymen di lǧameɛ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam daymen di, yeɛni, ad tafeḍ belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam كان يميل إلى العبادة. العبادة أكثر مما يميل إلى الشهوات i terriḍ keččini deg uqerruy-ik. Ṛṛasul yesɛa ara ccahawat ya axi, c'est faux acu i d-teqqareḍ irkelli. Non, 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 tourne pas autour du pot. Nniɣ-ak-d, acu i d-tenniḍ akka? Atan tlata n ddurus di YouTube, spécialement di le sujet-agi. Tourne pas, je tourne pas. J'ai rectifié d'abord quelques informations qui sont fausses. Ad nuɣal ar iseqsiyen i ɣ-yeɛnan. Iseqsiyen-agi, c'est de n'importe quoi. Je vous repose la question dont m'avez pas répondu. La gélatine des animaux, en particulier celle du porc, qu'on trouve dans les aliments et les médicaments, est-il halal? Tagi, yella lxilaf fell-as, llan kra i d-yennan, effectivement, ur ilaq ara, llan kra i yennan, non, elle s'est transformée, c'est une autre matière, ce n'est pas directement d lḥaǧa i d-yusan s uḥelluf, ɣef annect-agi, iǧuz. Aṭas imusnawen i d-yennan la gélatine, c'est une matière autre que la base, parce que chimiquement tbeddel, donc tuɣal ḥaǧa normale. Si sa femme, elle travaille à côté avec tout, lui, toute sa vie. Lǧiya Qulaɛi, si sa femme, elle travaille et à côté avec lui, j'ai pas compris, est-ce que c'est une question, tagi? Tu n'as rien compris en réalité. D'abord, nekkini mačči d l'imam, maɛlic, ad répondre kan bac ad iẓer acu-yi nekkini, maɛlic. Ɛednan, Ɛednan. D'abord, ilaq ad teẓreḍ belli nekkini, je suis pas un imam, nekk kan, nekki mutaxaṣṣiṣ ṣṣeḥ di ccariɛa, mi nekkini ustad, sɣara, les élèves-inu dagi ẓran, mačči bac ad k-slemdeɣ, je suis pas un imam aṣlan, mais c'est notre domaine, parce que ccariɛa tella di l'université, tella dans le lycée, tella di zzawaya, tella di partout, tella. Nekkini mutaxaṣṣiṣ deg wannect-agi. Donc déjà, tu t'es trompé déjà. Déjà, ilaq, ma thedreḍ meqqar, ini-d ayen illan. Ṣaḥa fṭurek, je dois quitter. Maɛlic, Sonia, ruḥ, inchallah, ṣawm maqbul, inchallah. La question des ventouses, c'est lḥiǧama. Naɛam, Ḥakim, akkagi fehmeɣ ula d nekkini, c'est pour cela. Si sa femme, elle a travaillé à côté, tagi ur fhimeɣ ara acu ttɛawed-iyi-tt-id, mačči uɣilif. J'ai une cousine mariée, divorcée, avec enfant, et elle veut refaire sa vie avec un autre, mais la maman de la fille est contre ce mariage, sachant, alors, sachant qu'elle vit en Europe et le monsieur se trouve di tmurt. Ih, bɣa tɛawed lḥeqq-is. Fa huwa, amek i qqaren tura, ddin, ulac acu, yeɛni, i d-innan ḥram, tɛawed. Elle est libre, akkagi i d-iǧǧa Rebbi ddunit. Tɛawed, yaǧuz. Qa tqenɛet belli d lḥeqq-is. Salam ɛlikum a ccix, acḥal zakat en France pour cette année? Nenna-d c'est 7 euros, ma d-ačča. Est-ce que c'est correct de donner zakat pour une femme âgée, célibataire, mais elle vit avec son père et dont frère, juste leur situation un peu. Maɛlic, ma yella, yeɛni, daxel n uxxam-nni, twalaḍ belli aṭas i xuṣṣen, yeɛni, ça leur suffit pas ayen i d-ttawin idrimen, bac ad ɛicen bien, bac ad ččen, maɛlic, yaǧuz, tefkeḍ i une famille, ama ad tqesdeḍ d aqcic-nni, neɣ d taqcict-nni, neɣ d ababat n uxxam, neɣ yaǧuz. Azul fell-awen merra irkelli. Rnut partajit, mazal ad nernu 10 dqayeq neɣ kter. Dilis Axil. Salam alaikum, wa alaikum salam. Je suis allergique au pollen. J'ai mis les gouttes pour mes yeux. Est-ce que c'est normal? Barakallahu fik. Wagi aseqsi-ines, yenna-k sɛiɣ l'allergie, ḥassasiya, yeɛni ar ḥaǧa akkenni n lwerd, le pollen-nni yettini sufella-nni. Donc, ilaq ad yettarra deg wallen-is kra, yeɛni qatarat, kra n tquddirin n yiwen n ddwa. Wagi, yeɛni, yeǧǧuz ad terreḍ, normal, maɛlic. Maɛlic, wagi ur yessexṣar ara Remḍan. Nenna-d les gouttes pour les yeux ur ssexṣaren ara. C'est une goutte ar dagi, ulac tin akken zeɛma d-tṣubba dagi, amek i qqaren ukelli zik ukelli. Non, non, c'est une goutte, deux gouttes da neɣ dagi, deg wallen, ad ten-yerr yiwen yettlusun nnwaḍer, neɣ yesɛa lehlak, neɣ yesɛa une allergie, ad yerr une goutte neɣ deux gouttes, acḥal i ilaqen, ad ten-yerr, ulac fell-as, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ. Ad yuẓam normal. Wagi am lekḥul i ttarran zik. Rnut partajit, ay atmaten, a tisetmatin. Que doit faire la femme qui voit ses règles au cours de la nuit du destin ? Dduɛa. Maɛlic, dduɛa. Xaṭer tameṭṭut, même ad tili s tarda, ad tili di lɛada-ines, ad tili tesɛa les règles, tagi ad tedɛu Rebbi sebḥanu, xaṭer Laylat Lqadr tella tẓallit, illa dduɛa. U dduɛa-agi, ma yella fakk-id Laylat Lqadr, Rebbi yestajib. Donc, ci dɛu, ad tedɛu tmeṭṭut, ad yedɛu urgaz. Ad yedɛu, ad tedɛu tmeṭṭut, ula ma tella di lɛada-ines. Maɛlic, jaiz, jaiz. Dduɛa, listiɣfar, yeǧuz tsebbeḥ, yeǧuz ma ad tɣer cwiya Lqur'an i teḥfeḍ, Ixlaṣ, Qul huwa Allahu aḥad, Lḥemdu, u ad ternu ad tedɛu Rebbi sebḥanu, ad testeɣfer, ad tsebbeḥ Rebbi, ad tkebber Rebbi, wagi kulli ad texdem, akka ad texdem, ad tcarek win, yeɛni, win yerna taẓallit, nettat ur tezmir ara, mais tezmer ad texdem akk acu akka d-nniɣ, u Rebbi sebḥanu yettwali nniya, nniya, nettat tebɣa ɛla kulli ḥal, mais wagi d lɛaiq, am win ihelken, c'est la même chose. Win ihelken, am win lɛebd meqqer di leɛmer, par exemple, am yeqqan akkagi tura, ur yuẓam ara, par exemple, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, mi netta yetmenna ad yuẓam. Donc, mara mara, yella lɛaiq, yella lɛuder, u lɛuder cerɛi. Lɛuder-agi d meɛdur yiwen, meɛdur n Rebbi sebḥanu, Rebbi isemmeḥ. Merzuq. صح فطوركم، تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام والأعمال الصالحة. صح فطوركم kunwi, yeɛni, irkelli daɣen, yukan tellam dinna, u Rebbi يتقبل منا ومنكم إن شاء الله. ادعي لنا أن يرزقنا الرحمن بالذرية الصالحة ولكل محروم. Daymen dɛu Rebbi ad d-yerzeq win ur nesɛi dderya. Daymen dɛu di العشر الأواخر في رمضان وفي قيام الليل. Daymen dɛu-yawen irkelli, ncallah, i wakken Rebbi win yedɛan yerfed ifassen-is, a Rebbi sebḥanu ad s-d-yefk lḥaǧa, taɣawsa, ad s-tt-id-iqḍu ncallah. Rebbi ncallah ayen nedɛa yeqḍa, amek qqaren Leqbayel, ayen nedɛa yeqḍa. Ncallah win yedɛan yerfed ifassen-is, ad s-d-yefk Rebbi ncallah ayen itmenna, ayen issaram. Ncallah Rebbi ur t-ittḥerrim ara. Donc tin ur yesɛan ara dderya, ncallah ad tt-id-yerzeq Rebbi s dderya ṣṣalḥin. Udɛu kemmini daɣen amek yedɛa Sidna Zakariya. Amek i d-yenna di Lqur'an Lkarim. قال زكريا: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. A Rebbi, aql-iyi nekkini d amɣar, tameṭṭut-iw ur trebbu ara, ur tettarew ara, fkan-aɣ-d dderya. Ulac akk lasbab, lakin الله رب الأسباب. فرزقهم بيحيى. Di tẓallit ay tẓalla, fa yusa-d lmalayka, بشرت سيدنا زكريا, tbeccer-it-id, tewwi-yas-d lexbar. Lmalayka tewwi-yas-d lexbar yessefraḥen i Sidna Zakariya. Nnan-as: atan Rebbi, atan ad tesɛu tameṭṭut-ik yiwen uqcic, ad s-tsemmiḍ Yeḥya. كان يصلي في المحراب، بشرته الملائكة بالولد. Donc, ulac ḥaǧa, yeɛni, am yeqqan akkagi tura, iṣeɛben ɣef Sidi Rebbi sebḥanu. Aseqsi nniḍen, est-ce que la nuit du destin commence du Maghreb, Maghreb, jusqu'à lfajr? Naɛam. Si lmeɣreb arama d lefjer. Est-ce que halal de lire le Coran au travail, sachant que on travaille avec les hommes? Bien sûr, halal. Il n'a rien à voir avec qui on travaille. Illa gis nniya, illa gis ṭṭahara, illa gis la concentration. Ad iɣer yiwen ama yiwet twerqet, snat, tlata, rebɛa, ad iɣer, bien sûr. Ḥidar, merci pour les réponses. Saḥa fṭur-k a ccix, ula d keččini saḥa lefṭur-inek, a gma Ḥidar. Ṛebbi, ncallah, yetqebbel minna wa minkum jamiɛan. Naɛam, ccerṭ l-asasi, atan nenna-t-id, nniya. Yiwen daymen ad yesɛu nniya xaliṣa lillah. Fa qiraat l-Qur'an ɛibada. U nenna-d belli kan Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: اقرؤوا القرآن الكريم فإنه يأتي يوم القيامة شاهدا، نعم، شفيعا لأصحابه. Ad d-yas yawm lqiyama ad icfeɛ. S'il vous plaît, Cheikh, vos duas pour mon frère et ma sœur, ils n'ont pas d'enfants. Naɛam, ad ten-id-irzeq Ṛebbi, ncallah, s dderya ṣelḥen, ncallah. Ncallah, ur ten-itteḥram ara Ṛebbi s nniɛma-yagi, ncallah, Cahira. Ncallah, ama gma-m, ama weltma-m. Ncallah, Ṛebbi ad sen-d-iyesser lumuṛ, u ad ten-id-irzeq, ncallah. Ur ten-ittaǧǧa ara Ṛebbi akka, ncallah. Ad ten-issefreḥ Ṛebbi, ncallah, s dderya iṣelḥen. اللهم هب لهما ذرية صالحة إنك سميع الدعاء. Ad nernu kra n dqiqat, ad neḥbes, ncallah. Neṣṣaḥ aṭas merra merra, yeɛni nniɛma-yagi, ma yella yiwen ur tt-yesɛi ara, Ṛebbi, c'est pour ça, yedker-itt-id di Lqur'an Lkarim, أن الله عز وجل هو الذي يرزق الناس وهو الذي يجعل الناس عقيما. Ṛebbi sebḥanu, kullec deg ufus-is. Yenna-yak: يزوجهم ذكرانا وإناثا. Yenna-yak: ويرزق من يشاء الذكور ويرزق من يشاء الإناث ويجعل من يشاء عقيما. Yeɛni Ṛebbi sebḥanu, kullec deg ufus-is, ulac ḥaǧa yeɛni iṣɛeb, ulac ḥaǧa yeɛni ur yezmir ara. فالله قادر على كل شيء. Iktar acḥal yeɛni yeqqim amdan 10 iseggasen, yella wigad arama, ssneɣ wigad yeqqim arama 17 iseggasen, mbeɛd yefka-yasen-d Ṛebbi sin, c'est des jumeaux. Yefka-yasen-d aqcic, taqcict ɣef tikkelt, wigad yessnen nekkini, 17 n ssna. Lla d wigad yessnen 10 snin. Fa Allah عز وجل, melmi terfdeḍ ifassen-ik, tketreḍ ddeɛwat, txedmeḍ ṣṣadaqa, تلح على الله. إن الله يحب الإنسان الذي يلح. يلح lmeɛna-s يكرر الدعاء. Ad iɛawed, ad iɛawed, ad iɛawed, ur yefcel ara, ad yesɛu asirem. U Ṛebbi sebḥanu ad s-d-yesser lumuṛ. Bonsoir, Cheikh. Comment avoir la force de pardonner à des proches parents leur cruauté? Conseillez-moi, j'arrive pas. Merci. Oui, c'est difficile, mais en général, yiwen d'abord ma iẓer belli lɛebd yeɛni ur yettɣimi ara di ddunit, ad iwali belli ad iruḥ sya, ad iwali ddunit ur teswa ara aṭas, ad iwali belli ala ayen ixdem lxir ay yexdem, il peut pardonner. Ma ad yas ad iwali belli atan Ṛebbi sebḥanu سيقبل عليه, ad truḥeḍ ad twaliḍ Ṛebbi sebḥanu, ad k-id-iseqsi, ad k-d-yini acu lxir i txedmeḍ, ad iwzen lḥasanat u seyyi'at, ad tettmennaḍ mbeɛd ass-nni akk ad txedmeḍ lḥasana-agi, صلة الرحم. فصلة الرحم تزيد في العمر، صلة الرحم تدخل الجنة، صلة الرحم ترضي الرب، صلة الرحم فيها الخير كلها. A ccix, dɛu-yi ad d-yerzeq Ṛebbi zzewǧ ṣṣaliḥ. Ncallah ad kem-id-yerzeq Ṛebbi, Nadine, بزوج صالح. Ncallah, amek iqqar-ik tura, ad kem-icebbeḥ Ṛebbi, am ass-agi, ncallah ad tferḥeḍ. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi lxir-is. Am ass-agi, amek iqqar-ik, s-yenna winna, ad d-ibedd ɣef tewwurt, ncallah, lmektub-im. Ncallah ya Ṛebb lɛalamin. Wagi tani d nniɛma, نعمة الزوج ونعمة الولد ونعمة، naɛam, dɛu-yi ad d-fken Ṛebbi les papiers, Axel. Ncallah ad d-yesser Ṛebbi, ncallah ad d-ifk Ṛebbi lekwaɣeḍ i widak yettɛicin di berra, di lɣerba. Ad sen-d-yesser Ṛebbi, ncallah. Widak mazal ur sen-d-fkan ara les papiers, ncallah ad sen-d-ifk Ṛebbi, ncallah, lxir ansi u, yeɛni, ur ttraǧun ara. Ncallah ad sen-d-ifteḥ Ṛebbi tiwwura n lxir. Ncallah win ur yesɛan ara dderya, ncallah ad t-id-yerẓeq Ṛebbi, ncallah. Ihi akka, ay atmaten, a tiyessetmatin, i d-nusa ar taggara n live n wass-agi, bac ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, lmeɣreb qrib, ncallah ad nedɛu Ṛebbi, ncallah ad nerfed ifassen-nneɣ s igenni, ad d-nini: اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال. اللهم اجعلها في ميزان الحسنات ليوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ad nedɛu Ṛebbi subḥanahu ad ken-id-yerẓeq s ddurya ṣṣalḥin. Ncallah win ur yesɛan ara ad t-id-yerẓeq Ṛebbi, win yesɛan ncallah ad s-tt-iḥrez Ṛebbi, ncallah ad iseɣzef Ṛebbi di leɛmer n lwaldin-nwen, ncallah widak yemmuten ad ten-yerḥem Ṛebbi, ncallah win yesɛan aṭṭan ad s-ikkes Ṛebbi, ncallah ad t-iṣebber Ṛebbi, ncallah ad s-d-yefk, ncallah, ccifa s lɛejlan, ncallah win yesɛan ara aṭṭan ad s-iḥrez Ṛebbi, ncallah tazmert, ncallah tzemmurt, ncallah ad ken-id-yerẓeq Ṛebbi, ncallah lxir ur neṭṭixir, ncallah ad ikkes Ṛebbi nnḥas deg wulawen, ad ikkes Ṛebbi lbeɣḍ u lɣel deg wulawen, ad d-yefk Ṛebbi, ncallah, tagmat gar watmaten, gar tisetmatin. Ncallah ad ibarek Ṛebbi di cci-nwen, ad ibarek Ṛebbi di dderya-nwen, ad ibarek Ṛebbi deg yexxamen-nwen. Ncallah ad yerẓeq Ṛebbi iberdan, d iberdan n laman, ad yerẓeq Ṛebbi, ncallah, lehna deg yexxamen. Ncallah, amek i qqaren akkagi tura, tameddit-nneɣ ad tt-iṣṣer Ṛebbi, ncallah, ad ifk Ṛebbi, ncallah, ad yeǧǧ Ṛebbi d inigan n lxir, ncallah. آمين، آمين يا رب العالمين. وصح فطوركم وبارك الله فيكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tanemmirt-nwen.